Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama, berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Tapaho marwata di hadapan di bata ma pertangiang naho mahita. Amin. Tapuji matu atas ya buku ede nomor 440 ayat sada 1 ayat 3. Jolona, na met met ma, na
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia nama nopa langit dohot tanoon. Amen. Martua dohalak nama naon de pangujunan, aidung tau sian pangujunani, jalau onna do tupal hangoluan, napi darbaga-baga ni Tuhani tu akan na holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, jala pardenggan basa, rodi salileng nileleng na doa sini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian nasailaon, sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho, ala nang sahat tuhami barita nauli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na pangolu hami. Mauliate hudok hami tuho, ala di bagasan dame, do tasonangan di lehon ho hatam na badiai, say asi maroham, urupi mahami mangulahon na didokmu, asahot rohanami, jala tarparangehon hami parange na badia, say ajari jala pai baru marohanami, asalam ias kami rodi hasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sikap ni patik ni debata di minggu tasadarion di enet sian 2 Timotius sada ayat 8. Ope unang homaila maka tidak ko tuhatai jala unang haila honau natarhurung humoko ibana dohot mahotahe makoko barita nauli sian hagugon ni debata. Di masahatna atong rap magidogo ke mahita sian debata lau mangulahon patik nai.
Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu pati mi. Amen. Topotima dosa tatu adopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu naso hatu dosan. Titopa nasa na adong. Paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akanahu ula hami marhite sian pangalusian nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naruai, nang sian pakation nami nasoture, rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i, alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani i, asi maroham di hami, ale di bata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di perbadia tu rohanami be, asa tarbahain hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan nasora suda, na pinarbagabagam di akan aporsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ini tuhata taringot tuha sesani dosa. Aida ngadong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Inorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian. Marhita haporsyaon di mudarna, asangapon madebata na digijang. Amen. tahun amatea kahumong hokton iki asama
tong ihutoroku Jesus mangoluan Saigir tu si parmahan Aka biru roh Jesus go dihorahaku Saihu toloku ho Saihu toloku ho Saihu toloku ho Jesus go dihorahaku Saihu toloku ho Hatane dia bata nagabi epistel di minggu tasadarion Yenet sian 5 Musa 34 ayat pitu 112 Sajahama secara responsoria ayat parpudi manang ayat 12 rap hita majaha Marumur 120 tahun si Musa di hama matena dan pola homur anggo matana jalan dada surut gogona Dungi ditatangi si hala Israel ma si Musa dia darat Moab 30 hari lelengna. Marujung ma di bayan nasida aka ari patangi sondohot pangoduhon ala si Musa. Dungi goto di hapistaran ma rohani si Joshua anak ni Sinun ainunga dia peo si Musa hian tangan na tu ibana jala ditangion hala Israel do ibana jala diulahon hobar tu natinonahon ni Jehovah hian tu si Musa. Dungi dangadong behehe di tonga-tongan Israel sada panorirang songon si Musa namananda Jehovah adop bohibe. Paringot tu saluhut tadda dohot halongangan na sinurun ni Jehovah imada bahenonna akai di tanau Mesir tu si Firaun tu sudena posona dohot tu sadok tanona rapita majai 12. Dohot Taringot tu sadok tangana goi dohot taringot tu sadok kasonggotan bolon binahen ni Musa diadopan di sadok Israel. Di masahatna martua doa kena tumangion hata ni debata jalan na peopsa. Amin. Tuhan raponau jalasai di pasu-pasuan sai di hongkong molo padamu talumu sujala monangan hai pargogona sohatu dosa Bataku saleleng nai mangale honda meno tua kana bojong rohai Somon nama do Tuhan akona Dolongi Tuhan dari Tuhan Damasa di pangurupiona Opar tu pada nana Tuhan Debata amatana Saku sai tong-tong dipangiring-iring di tangana dameson kang doro rakino Taha tidak kemah haporsiatai tongon nahina tidak kena jungan tasa haporsiau disadok portibion rap mahita madok
au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni Samaria, nagabe-gabean siatur di perbadia, adorang sohaubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panghuman na silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siamun debata Jehovah, amanai pargugu naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sugu tu tanoon, manguhumi harat na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugot dagni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin.
Tikting di Huriata, HKBP Rawamangun, Minggu 20 sia Oktober 2020 tolu. Pertanyaan Wik, Rabu, sada November 2020 tolu, pukul 10 sia Wik Duren Sawit, dibagas ni keluarga Jendri Sinaga, P. Boru Sianturi, Jalan Swadaya Raya nomor 24, RT Tolu, RW 4, sebelah Panti Asuhan Putra, Duren Sawit. Partanyangan Parhalado bersama keluarga, Selasa 31 Oktober 2020 tolu, pukul 10 waluwib, maringanan di gereja, Patu Pawondo Partanyangan Parhalado Rap Dohot Keluarga, Pinangido Tusude Parhalado Rap Dohot Keluarga, Asa Mandohoti Partangyangani jala tepat waktu. Minggu Reformasi dan Pertukaran Mimbar, Minggu 5 November 2020 tolu, Ima Ari Reformasi Martin Luther napa 506 tahun. Di Sude Parimingguon di Patupado Marulao Nabadia, jala di Minggu Ima Pertukaran Mimbar HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di pintu masuk gereja Adongdo di Patupa Kotak Bantuan Laho tu Pelayanan Distrik Walu DKI Jakarta, Ria Mahita Laho Manupaki. Pandidio Nabadia, Minggu 12 November 2020 tolu, di Parimingguon pukul 10 wib, di Patupado Pandidio Nabadia tu Dakdanak, akaruas ni Huriata nana yang mamboan ianakon Laho Manjalo Pandidio Nabadia, asa Roma mendaftar huhut marguru, hari Jumat 10 November 2020 tolu di gereja, jala dibuan mas surat pengantar sian sintuawik, fotokopi akta lahir Dakdanak, dohot kartu keluarga Huria. Puncak tahun profesionalisme dohot penata layanan distrik, Senin 30 Oktober 2020 tolu pukul 10 onom wib, maringanan di Sopo Marpikir, di Patupado ibadah puncak tahun profesionalisme dohot penata layanan se-HKBP Distrik Walu Jakarta. Pangula Nagok Tiki dohot keluarga, Pandita pensiun dohot keluarga, Ina Sarfat, Suangsongoni fungsionaris HKBP Rawamangun diundang mandohoti ulaoni. Kunjungan gerejawi, Minggu Sadarion 20 sia Oktober 2020 tolu, di Parmingguon pukul 10 wib, paduan suara HKBP Sentul City, Rodo mengaibati garejata. Jala Patu Begehon lagu puji-pujian, Marhitikur ni uluhon ni uluan Huria, Pendeta John Ferdinand Sihombing STH. Anggiat ma lagu puji-pujiani, bahen sangap digowarni Tuhatta. Ibadah Minggu Puncak Bulan Musik, Minggu Sadarion 20 sia Oktober 2020 tolu, Ima Puncak Bulan Musik HKBP Rawamangun tahun 2020 tolu. Di Sude Parmingguon, seksi musik dohot do penerima tamu, dohot kolektan. Sipul Manjahat Tikting, pengurus seksi musik, Mandok Hata. Ulang tahun Punguan Ina Sola Gracia, Sabtu tanggal 4 November pukul 10 tolu puluh wib, maringanan di Hotel Rakacia, Jalan Pemuda Rawamangun, di Patupado ibadah ulang tahun paduan suara Ina Sola Gracia. Pinangido Sude anggota paduan suara Ina Sola Gracia, mandohoti ibadah i. Perayaan Parheheon Lansia HKBP Rawamangun tahun 2020 tolu. Parheheon Lansia HKBP Rawamangun tahun 2020 tolu di Patupado piga-piga acara. Ima, hari Kamis tanggal 2 November 2020 tolu, pukul 8 wib, senam lansia. Pukul 10 wib, seminar dengan topik menyiapkan harta warisan dengan baik. Narasumber Dr. Otto Hasibuan SH MM, pembicara utama Pendeta Baner Siburian MTH. Seminar terbuka Tusude Ruas ni Huriata. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbogason ma, Ferik Riko Pangaribuan, ruas ni HKBP Sibolga Julu, Resort Sibolga Sada,
anak ni amata maruhum B. Pangaribuan nahinan, tubuh ni inata Diana Roswati Evelyn boru Sihombing, dohot Orwana, Indah Merut boru Pasaribu, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Pulau Mas Kampung Baru, boru ni amata Ramses Pasaribu, tubuh di inata Paula Selenti boru Silitonga. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 sada November 2020 di Gereja HKBP Sibolga Julu, Resort Sibolga Sada. Tikting paduahon, Sada, Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbogason Ma, Joshua Feli Tampu Bolon, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Utan Kayu Kayu Manis, anak ni amata John Maruli Tampu Bolon, tubuh ni inata Riama Venesia boru Sitohang. Dohot Orwana, Castiti Yislia Philadelphia boru Pangaribuan, ruas ni GPIB Pasar Minggu, boru ni amata Chandra Pangaribuan, tubuh ni inata Malam boru Ginting. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 sada November 2020 pukul siawib di Gereja HKBP Resort Rawamangun. 2. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbogason Ma, Rino Abel Martua Silaban, ruas ni HKBP Resort Pasar Minggu, anak ni amata Tolopan Pangaluan Silaban Nahinan, tubuh ni inata Rismauli boru Simanjuntak. Dohot Orwana, Rindu Agustina boru Sitanggang, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Utan Kayu Kayu Manis, boru ni amata Ripta Sitanggang, tubuh ni inata Nurmadiah boru Sregar. Pamasu-masuon hari Sabtu 4 November 2020 pukul siawib di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu Parsaripeo Nasida, Gabe Parsaripeo Nadenggan di Tonga-Tongata, Tarlumobi di Joloni Tuhatta. Namonding, na dari Kamis 26 Oktober 2020 nunga jumolomonding sahalak ama, Tony Sibarani, umur 48 tahun, tinading di inata Ernawati boru Hutapea Nahinan, alamat Jalan Batu Kristal nomor 80 sada Pulau Mas, Wik Pulau Mas Kampung Baru. Tuudean hari Jumat 27 Oktober 2020 di TPU Menteng Pulo. Tuhatama na mangalihon gogo dohot pangapulion di keluarga na Marsi Tawanoni. Pelian dohot aka udut ni boa-boa, tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata, di pasu-pasu di batama aka barita masa, dohot ulaun aka sipatu pauta bahen sangap di goarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Shalom, Horas Madita Salutna. Puji-pujian dohot kamu tahun tu papasahat ma Tuhata Yesus Kristus. Di siala asi ni roha dohot dengan di basana bohita marpungu di bagas joroon rap mamuji dohot pasangapon warna. Na pinarsangapan jala hinaholongan amang inang pandita, amang inang parhalado HKBP Rawamangun, amanami, inanami, dohot aka donganami ruas ni huriata HKBP Rawamangun, aka dongan sapak kobas yonami, nima aka parmusik, pemandu lagu, operator multimedia, songoni na aka punguan parende kur dohot vokal grup na adong di HKBP Rawamangun. Sadarion papesta hondo puncak acara bulan musik HKBP Rawamangun 2020 nama rujahan tu tema Mardongan biar dohot lomos niroha puluhan hamuma haluaun muna. Bulan musik on managabe songon pesta parheon di sude parhobas di ulan musik vokalia, instrumentalia, dohot multimedia di HKBP Rawamangun. Nong
pinatupani seksi musik sian tahun 2006 nampe di TKI dan ganup tahun di Patupa. Aka kegiatan nang di Patupa di bagasan bulan musik on ima sada vokal workshop Singing Together Better and Happier di tanggal 14 Oktober 2020 Jalan Agabe pembicara Ima Inang Gracia Leonora. 2. Pesta Kur Antarwik. Nagabe mata ni pesta di sudi kegiatan bulan musik. Nong Tapatupa Nabodari 28 Oktober 2020 tolu. Tandok do mauliate tutuata ala nungagodang nuaeng aka talenta musik vokalia, instrumentalia, dohot multimedia, nama kobasi di Ruyata sian 5 horong. Ima organis pianis parmingguan umum, pemandu lagu parmingguan umum, tim musik parmingguan umum, pemusik dohot pemandu lagu parmingguan pukul 10 tolu, dohot operator multimedia. Angkup ni adong dope akapunguan parende kur narap dohot mangkobasi parmingguan. Marhite napatu begehon ende puji-pujian. Alai nang pedung sai pandemi COVID-10 sia dang sude punguan kuri nungaboy aktif muse. Nuaing nungamar tambah aka pangula sian sudut na umposo na rop dohot mangkobasi ulan musik di sekolah minggu dohot remaja. Sian tahun nasalpu nunga di Patupa seksi musik pelatihan biola tu aka yanakon ni huriata jala diudut muse pelatihan musik tiup mamuka sian bulan Agustus 2020 tolu. Songon panipuli upasahat hami mau liate godang tu sude paralado dohot ruas ni HKBP Romangun nang mangurupi pakobasion ni seksi musik nasalelengon dohot tu sude pihak nang mangurupi acara bulan musik 2023 on. Mariteon ujo hamim dohamu amanami inanami dohot sude akadongan asara pita parsidohot di ulan pangobasion musik di Huriata. Hupangi dohami do aka masukan saran dohot tangyang asaboi pambehonon ni seksi musik aka ulan pangkobasiona tutiki na naingro. Tandeon ma ende puji-pujian ituani jala tapelehon ma aka hatuan ma denggan songon tanda hamuleteon di sudi basa-basa itu hatta naung tajalo di goluta songon parsalmen namandok marende maau tu jauba ai dengan do uhum na tu au di pasu-pasu tuan tama hita saluhutna horas.
jata porangi, ay nang bisar do hati uron, nung asal pun naholongi. O aso ni Kristus potong sa leleng-leleng nai. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Iman na mangaramuti aka tirut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat pagi. Nagabe turpuk dihita di bagasan minggu tamanugoton imasian surat na parjolo na tinongos ni Apostel Paulus tuhuria Tesalonik bindu 2. Ya, sada Tesalonik bindu 2 mamuka maisian ayat sada rodi ayat 8. Songonon madidok parohaon ni si Paulus tuhuriai. Ainak kamu ale akadongan marbinoto do dada na maggopo haroronami tu kamu. Aidung jolo hutaon hami na marporsuk dohot na marsipal di huta Filipi songon na binoto muna dapotan hiras ni roha dohami mangasahon debatanami laho makatahon tuhamu barita nauli nasian debata nang pegodang paraloan. Aindada nalilu manang mangaci, manang marakal hamilau mamudai hamu. Alai songon halak akan naung tau di rohani debata dohami. Gabe hasahatan di barita nauli songoni dohu hataon hami. Dada songon akan na membuat rohani jolma. Naik kami tahe halamuan ni rohani debata na manigati rohanami. Ai diboto hamu do. Dangduk kami marhata lemes-lemes, dangduk kami marbisuk-bisuk membuat arta, debatado si tindangi disi. Dang menjalahi sangap hamisian jolma manang siak kamu, manang sian akan asing pe,
Atik pe terbaik kami donian marhatongamon ala apostel ni Kristus hami. Alay basar do hami di tonga-tonga muna, songon ina-ina na pinauli gelengna. Songon ido sian sihol ni rohanami di hamu, uhalasok kami do mangalehon tuhamu barita nauli nasian debata. Lobi tahe, dohot maatong diri nami ala nau kuhaholongi hami hamu. Ido sahana. Hamuna kadongan sa porsian di bagasan Kristus Yesus. Nunga masuk kita tu minggu na parpudi di bulan Oktober. 2 hari nai tanggal 30 sada hari Selasa. 5 hari isi nama boto. 5 hari reformasi. Ala tanggung di hari Selasa, gabe tapes tahun ma, hari reformasi di tanggal 5 nanaingro, Jalalaus di Patupado di si Marulaun Nabadia. Nunga gajang umur ni Huriata KBP 182 tahun. Jalan nunga 126 tahun reformasi ta yang sudah merakyat. Lapatanna adong dosada nanaing si buat tota sian turpuk jamita molota kaiton dohot aka kegiatan di Huria. Tarlu mobima di aka pemberitaan firman. Di pangido di bagasan turpukon, songon dia do hita memiliki keberanian. Ai molo taingot hari reformasi, ikon ingotot tado sada tugas di hita ima marturia. Puji Tuhan, selama ini, selama saya di KBP Rawamangun, pendamping marturia, berjalan dengan do aka Dewan Marturia. Dewan Marturia ada 2, seksi musik, seksi sending. Gabe bulan musik mah di bulan Oktober jala puncaknya nabodari ima pestakur antarwik. Elanido nakian ketua dewata mandok hata tu hita. Do lapatan ni musik di hita. Do lapatan ni ende puji-pujian ni di hita. Ima sian seksi musik. Seksi sending mardalan do terus. Ganup hari Senin sore martangyang do hami tim doa di ruang Lukas. Mola dong na tergerak hati untuk ikut berdoa, silakan datang besok jam 5. Ganup hari Sabtu jam 5:30 di Garejaun. Jala Marsogot pelayanan donang kami tu penjara kelas 1 Cipinang. Itiap bulan do hula kami. Omma lapatanna tugas na parjolo marbarita nauli. Marbarita nauli dang ikon sian langgatanon. Songon ada suarahon ketua Dewan Nakin. Bagaimana kita mencintai musik, karena dengan bermusik pun kita sudah berkhotbah. Dengan bernyanyi pun kita sudah memberitakan firman yang hidup. Idolana setuju au nabodari ridok amang uluata pendeta resort. Adong 10 peserta. Paduan suara manangkor nasian uik. Naingon dakkolan alani festival ringgas nasida marsiajar dibentuk nasida paduan suarai. Alai gabe adong manan anon sada kegiatan manang jadwal, mungkin ini tugas kita dari Marturia membuat jadwal kor di Ganup minggu tu aka week. Ai denggando mardalan saluhutna.
ternyata kita punya motivasi, punya semangat, punya cara untuk belajar. Juri juga mengatakan, kita semua pintar bernyanyi asal mau belajar. Di Turpukon, di Patuduhondo, seorang sosok Paulus. Semua kita sudah kenal siapa Paulus. Mulai sian, na ditulak ibana, Yesus Kristus, dibunuh ibana aka ise, na olo gabesi huton Kristus. Alai Tuhan punya cara tersendiri. Jauh sian pemikirata, Tuhan punya cara songon dia do manjo Paulus. Sian si Saulus gabe Paulus. Jalan molo adok kita nama buan Alkitab bahasa Indonesia, biasanya di pudi adong do gambar peta kan? Jot-jot do halak manuku tuiba. Inang ini gambar peta apa artinya? Apakah harus mengenal nama kota-kota? Pertama jawabannya iya. Alai nama ngihut, iya peta na adong di Alkitab ta, itu adalah semua kota-kota yang sudah dilalui oleh Paulus. Itu peta adalah peta perjalanan pemberitaan Injil ni si Paulus. Nunga songoni dauna ibana mamari tahun barita nauli. Sada keberhasilan ni si Paulus ima. Malodo ibana marsiajar. Ay halak Yahudi do ibana. Alai dikuasai ibana ma parsiajaran ni kehidupan halak Junani. Ido alana berhasil do ibana. Songon ido. Hita pe moladong halak Jawa di hita. Parbarita nauli. Dikuasai do sude aka adat-adat di hita halak Batak. Lo mau do rohata kan? Bah iya ibana halak Jawa. Bui do ibana dia tuh si adat istiadat Batak. HP hita halak Batak. Dak sude hita mangatu si taringo tu adat istiadat. Songoni do si Paulus. Aledang ngolani. Di bagasan Turpukon godang do aka hapor suhot. Parukilon. Tantangan nadiadopi si Paulus. Keberhasilan si Paulus lah mamaritan baru ditanauli tidak segampang membalikkan telapak tangan. Aledison marhite usaha. Jala dang lilu ibana alane hapor suhoni. Hot do ibana di bagasan semangat. Dakkolan di Turpukon, di Mateus be di Dokdo. Borhat mahamu. Ya. Baptislah, beritakanlah firman. Baptislah semua orang bangsa atas namaku. Jala dong dosa ada kalimat na sangat huilala tabo diau sebagai padita. Ala di dok borhat mahu dukoni adong makalimat Saina dong anakku doho rasi rasa ro ajalni hasianganon. Kalimat itu yang membuat saya tetap semangat. Tu dia pe kami akapadita melayani ayat tondo. Maragam doa ke masalah, maragam doa ke persoalan, maragam doa ke pergumulan ni ganup huria nahuda potok kami. Paling keras ma wilalahami pelayanan tiki di kota Batam. Alana maul murado disi. Mangalului ngolu-ngolu. Nang bertani dang bui aika tanoh nai mengandung boksit. Martiga-tiga, sudah martiga-tiga. Isi mana? Nama Nuhor. Jual baju sian Singapura tu Batam. Ngadenggan mardalan HP topu kontainerna ditakup polisi. Gak bedang martiga-tiga. Pokoknya maul mah. Ido alana karas do sifat nih halak Batam. Kekerasan mereka hadir Pendeta Herlina dengan penuh senyum.
Huilala do memang ganup tingkat kehidupan manang latar belakang sosial ni ruas itu yang mempengaruhi perkembangan kita. Alai pos rohaku di Rawamangunon, alanga di tonga-tonga ni pusat kota kita nuaing nang pe Jakarta Timur. Ai satoki dohita. Holat satoki tu Salembang Jakarta Pusat dengi. Naing man yang cara berpikir kita bukan cara berpikir yang tidak mengenal Allah. Alana, bayaku kamu mah di ayat 5, bisa ditampilkan ayat 5. Di Soma yang sering membuat halak terlena, tajaha major pak, ya. Ai di boto hamudo, dangdu kami marhata lemes-lemes, dangdu kami marbisuk-bisuk membuat arta debatado si tindangi di si. Tidak perlu para parjamita ini menjual firman Tuhan. Tidak perlu para parjamita ini menunggu manang paimahon menantikan pujian sian halak, tidak perlu. 22 tahun mapadita au. Desember 2 bulan nanang roon pas ma 30 tahun padita. Kita tidak bisa memaksakan halak dalam waktu na bersamaan boy manjalo jamita ni akapar barita. Jalan siak kami sendiri dang boy kami mandok. Jago donakin kan jamitaku dang boy. Alay molo halak mandok. Dengan do jamita muna amang pandita nami. Inang pandita nami. Itu hak kalian. Sandok dang adong boy na si songoni. Ay molo marjamita iba songonakin. Siat toru au marjamita sa ipasu-pasu patu asabadia mu mandege langgatanon. Dung saat diginjangon mangido asa to di porbadia ma na mangarajai rohan ang pikirakku termasuk ma pamangakku. Asa sudena huhula dang sian diri sendiri ali mangula to di porbadia di sada parbarita nauli songoni nang di akaparende. Ikon jolo martangia kamu aka pemandu lagu, pemain musik. Ay molo dengan kesombongan bermain musik, dengan kesombongan bernyanyi, dia tidak akan menjadi berkat. Songon endei mana mandok. Siapakah aku? Ini. Jadi biji matamu. Dengan apakah kubalas Tuhan? Jawabnya selain puji dan sembah Kau. Hanya Tuhan yang kita puji. Hanya Tuhan nata somba dang adong na asing. Hita majo, ina majo, aka ina. Au nga piga-piga au marjamita tu aka punguan ina. Ay molo adong arisan di Jabuta. Gabi absen do aka ina marhuria, marminggu. Ala nina belanja dohot na mangalop. Alai dung masuk au PHD tu aka punguan-punguan ina hudok ma. Bahari Sabtu mahamu balajo dah. Disiapkan sudah bahan-bahan nanaing silopaun di hari Minggu. Mar Minggu mah jam onom. Ay nga gajang siang jam onom mulak kita sahatu makan siang. Masa 4 jam gak cukup masak? Cukup kan? Alai nga gabe gudang donuaing aka ina. Ido tahe. Holan alani arisan gabedang DGOB gareja dang tikos ate. HP tolu tugas yang tidak bisa kita tawar dung tadok hita halak Kristen na parjolo marturia. Ahala patani marturia bersaksi. Unang maila hita mandok hita halak Kristen. Unang maila ita mandok si huton Kristus. Napaduahon koinonia, ala patani koinonia. Persekutuan, hata batakna. Marsaur do debata.
Dak saya marsaur do debata sahali saminggu di ngananon. Ikon taulahon do dijabu martangiang. Ikon adong perenungan. Mambege aka puji-pujian. Coba dulu kita evaluasi. Anak-anak kita, diri kita. Mana lebih banyak kita mendengarkan lagu? Lagu dangdut kah? Lagu bahasa Inggris kah? Lagu pop atau lagu rohani? Dang ikon dia lusi di son hita domang lusi dirita. Apakah kita bersyukur atas penyertaan Tuhan marhite ngolu tahun? Napatuluhon diakonia. Ngai patuduhon diakonia nakin korna hamu teh tetap semangat. Bere kamu jo, nakin di bere kamu do di layar aka diakoni sosialon kodangan lansia do. Alai semangatnya tidak padam. Pelayanan diakonia dilayani setiap hari Rabu. Jolo beribadah do nasida. Dung sidung beribadah menangihon hatane debata. Tor pembagian tugas ma. Neng borhat nasida. Ende muna. Melayani. Lebih sungguh. Lebih sungguh Tuhan lebih dulu. Melayani kepadaku. Melayani lebih sungguh. Itu lagu mereka saat mereka bangkit dari ruang Timotius untuk menuju tempat pelayanan. Si pata molo hari Rabu, olodo walu inganan si kunjungon akan namar sahid, akan di rumah sakit, na di rumah, akan na mangapuli, om mahalak na sude. Bere kamu ma, nga ubanon, na dicek do jabu obuna. Alai semangatnya luar biasa, apalagi inang nyonya Pardede Bor Tambunan, ulang tahun yang keberapa inang kemarin? 75. Akan naposo unang maila hitatuna tua-tua ate gariau maila au. Semangat nasida berkobar. Inang nyonya sintua Crosbin juga sudah aka nama tua di son. Bere kamu manonda so di jala kamu aka diakonion. Nioma pejuang-pejuang pelayanan di HKBP Rawamangun. Jalan nasida semangat. Saya selalu mengatakan jangan marungut-ungut. Karena ada kelompok-kelompok, tu dia mah di tempat ton, tu dia mah ditugaskan, mari siap berangkat. Ido diakonia. Dan Ido Jamita Sadarion, pelayanan tidak ada yang lebih hebat selain rendah hati dan percaya Tuhan berkuasa. Alana didok dison di ayat naparpudi, ya, dison didok dison bahwa digambarkan pelayanan itu seperti seorang ibu yang melindungi anaknya. Jadi unak pola mabiar kita. Diramoti debatado setiap pelayanata. Jadi jangan mengharap pujian dari orang. Apapun yang kita lakukan itu bukan harus dipuji, tetapi memang itu adalah satu tanggung jawab di kita. Ikon sudah hita marbarita ala 3 tugas tadi kan. Marturia. Jadi marturia di son langsung ikon do hita marbarita nauli. Alani hamu nakadongan kita harus memiliki satu tekad. Satu tekad yang murni untuk melakukan, menunjukkan bagaimana kepribadian kita sebagai orang Kristen. Dang bui hita patah arang. Dang bui hita gale. Holan alani godang aka ulaon. Holan alani godang aka sitaonon. Holan alani godang pergumulan persoalan. Gabe dang adong be niat hita lau marbarita nauli. Itu tidak benar. Marturia boleh bangga mengaktifkan kembali aka kur nasian uwek-uwek. Ate amang, bangga do amang?
Dengan demikian kita semua akan menjadi parbarita nauli. Seberat apapun memberitakan firman itu, kita jangan patah semangat. Pengalaman yang saya dapat paling ngeri wilala Tiki di HKBP Kota Bumi Tangerang sebelum Rawamangun. Itu saya sangat ingat sekali, tanggal 27 Maret saya di Ojakon Gabe Pandita Resort HKBP Kota Bumi. Tanggal 31 Huria Pagaran Nami ditutup oleh orang-orang naso bertanggung jawab. Dang lomo rohana mambege di puji-pujian nih. Unang marin deh hamu, unang pakai hamu inganan nih, lau margereja. Ima huriani amang pendeta tulus tapu bolon, ai pandita pagaraku hiado. Memang Rawamangun ini unik. Dua pandita sejati waringin, pendeta Benhard dan pendeta Osator masuk tuson. Dua pandita sian HKBP Kota Bumi Tangerang, do pendeta Tapu Bolon masuk tuson. Unik kan? Salah satu, apakah dung ditutup gabedang marminggu? Adong kira-kira 8 hampir 9 bulan. Mulak mamuse marminggu sian jabu, tu jabu. Jabu, ipe dang bui today jabu dipakai kebaktian. Ai molo nama ngontrak do ruasi dang boy pakeon laho beribadah. Napuna jabui dang lomo rohana jabuna dipakai laho beribadah. Jadi rumah-rumah pun dipilih-pilih mana yang bisa dipakai untuk beribadah. Alana opat do pagaran kali lingau gandup bulan asal marjamita di si ikon tangis doa laki martangyang inang. Kapan kami bangun inang, lo jahia do alai dang gabe dang semangat di boto hamu do ditikar do halaki marminggu, alana dang siat. Boto hamu do inang markebaya do nasida, rapi markebaya marsanggul, songon au manuaing marsanggul sanggul, songon ido nasida nangpe hudul di tikar. Rapi, tongdo marende nasi dakur, punguan ina, punguan aman, napo sebulung, ido mabain au tambah semangat. Sebagai pendeta resort, saya menghubungi semua orang-orang yang punya tanggung jawab bisa membuka kembali. Sedikit demi sedikit kita mengalah, ai jabuta do, hita do manuhor, hak tado buasa dang buita pake. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Paulus mau mengatakan firman Tuhan semakin dibabat semakin merambat. Asal mahita semangat jala unak pola kecil hati. Dan dalam waktu masuk 9 bulan itulah hadiah untuk HKBP Sukatani. Dia pada hari Natal boleh masuk. Alai pagaran yang kedua muse HKBP Sepatan. Mula dong anon mangido pangurupion sian HKBP Sepatan Tangerang. Ope lagi marjamita hami tanggal 24. Pitor di gedor-gedor ma ruko nami keluar kalian unang berkebaktian. So ditiup ma aka arit aka golok aka parang. Sudah maruas berteriak di sini, Tuhan Yesus tolong, Tuhan Yesus tolong selamatkan kami. Bayak kok kamu ma. Ima huria yang paling membuat saya bangkit berdiri. Tabo do hamu dison, hudul langsung martangyang. Disan ikon bereng kiri kanan. Sonari HKBP Sepatan sedang mengalului lahan. Jangan kalian pakai ruko itu. HP nggak permisi, tuh nama mengelola ruko. Boy do pakai nami kebaktian, boy. HP masyarakat mandok dang boy. Nioma
uniknya HKBP Kota Bumi di Hami. Alani amu amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Songon dia do sihol ni rohata lau melayani Tuhan. Sekali lagi saya mengatakan bahwa marbarita naulidang ikon sian langgatanon. Alai boy do sian pelayanan. Boy sian ende puji-pujian. Sian musik. Parange. Bahasa. Parsaorata. Itu juga adalah salah satu bentuk daripada pemberitaan firman. Sandok, apapun kesulitan yang kita hadapi, unang mudah kita putus asa. Tetap semangat. Paulus kan songon ido. Ala dihilala ibana na jolo ibana do mamutas aka hosa ni jolma. Dung di ibana mamaritan barita nauli, jolma pedang lomo rohana, gabe tersiar barita taringo tu Yesus Kristus. Gabe di penjara ibana, penjaranya pun bukan penjara yang atas, ruang tengah biar dia jangan kabur. Tapi ternyata terjadi gempa bumi, terbuka dengan sendirinya pintu penjara, mereka bisa keluar. Bahkan orang yang di Roma itu mengatakan, bagaimana cara Tuhan menyelamatkanmu? Satu, percaya saja pada Tuhan. Karena Tuhan mampu melakukan apa yang tidak mampu dilakukan manusia. Jadi semangat mahita dalam pelayanan terlalu mobi di hamu inanami amanami diakonia bere kamu ma amang Aceh batu barang pensiun kan amang situasi regar. Bere kamu mana dipudi aka ama holan amataku do nau poso. Na asingi akan ama tua. Bergabung mahamu akan nau poso merdiakonia. Ada kebahagiaan tersendiri kita bisa melayani di Huria. Asa ado mandongan ya kana tua-tuaon molo na tua-tua do sude. Masih togu-togu do halak komerdalan. Si patak kunjungan ya karuas adong do jabuna na bertangga tutoro. Adong mana mananjak. Jadi masih tiup-tiupan. Tapi indah pelayanan itu. Boado di hilalamu inang. Taburo? Ada kebahagiaan? Pelayanan harus seperti itu. Apapun bentuk pelayanan kita harus menikmati dan semua menjadi sukacita. Jangan pernah takut. Tuhan sama hubungannya antara kita sebagai ibu dengan anak. Tuhan juga akan selalu melindungi kita, memberikan kasih-Nya untuk kita, dan percayalah. Kalau kita punya niat untuk bersaksi, kita punya niat untuk memberitakan firman Tuhan, Tuhan akan memberikan keberanian bagi kita. Songon topik di hita sadarion, keberanian memberitakan Injil karena pertolongan Allah. Marlas ni rohama maka tahun barita nauli maka lason debata. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Maulia tema di pasat rohanami tuho Tuhan. Ala nunga didungani hohami di bagasan parsauran rap dohoto. Di pangidohodo Tuhan asalam tarida menang pelayanan nami. Songon halak namandok Kristen. Asa tarida masian hami pribadi lepas pribadi, pelayanan lako mamaritahon barita nauli. Padao siak kami ginjang niroha. Padao siak kami yang selalu merindukan pujian sian nasa jolma. Alai leho madihami serep niroha lau patupahon ulaon parbarita nauli. Baik sian diakonia, baik sian marturia, baik sian koinonia tarida dosude, pemberitaan firman Tuhan. Sian kategorial tarida sian aka kor napinatupa. Sian aka diakonia tarida di aka pelayanan nasida di aka kunjungan. Songoninang sian marturia, pelayanan tulapas, nang di bagasan aka pemandu lagu, pemain musik, songoninang di tim multimedia. Saluhut nai Tuhan, pelayanan nami bertujuan laho patakason. Hapor siaw nami, maka porsiai ho di bagasan ngolu nami. Songoninang Tuhan, godang doa ka pergumulan nami nuaingon.
Pasu-pasu ma Tuhan, akka ruas na di bagasan pergumulan. Baik masalah suami istri, baik masalah orang tua dengan anak, baik masalah keuangan. Mulutung adong aka masalah na asing tahe Tuhan. Lehon masolusi diganup keluarga na mangadopi asa boy nasida di bagasan las ni roha manjalo pangurupion siako Tuhan menyelesaikan diganup persoalan nasida. Martangia kami di akka keluarga nama kasih holi lume-lume Tuhan. Nunga leleng nasida marumah tangga laidang di leko dope lume-lume. Tangi ma Tuhan di sihol ni roha nasida. Tung alu sima pangiduan nasida. Asa tambomu suara-suara bayi diganup keluarga nama kasih holi kehadiran dakdanak diganup keluarga. Asa marlas ni roha nang keluarga di silehon-lehonmu na macay argay. Molutung adong aka ina na denggan waing pamatangna. Pasu-pasu ramo timayna namion asa di bagasan hahipason sahat tutiki na Tuhan majalo pasu-pasu las ni roha nasiako. Di aka na tua-tua na makasih holi kehadiran pahopu homa na mga lehon pos ni roha diganup calon opung. So ngoninang akayanakon namin na so dapat rokap na. Tuhan pasu-pasu anak nang boru namin na so dapotan rokap na. Asa homa na mga lehon rokap na biar mida Jehovah. Asa homa Tuhan na mga lehon pasangan na buhi menerima kekurangan pasangan masing-masing. Asa di bagasan las ni roha, jala di bagasan guarmu Tuhan, boy dibentuk nasida keluarga Kristen yang bahagia, jala biar medaho. Dia kaya nakon nami, boru nami naso dapot parkarejoan, nang songoni aka keluarga nahona PHK. Tuhan, pasu-pasu manasa usaha na dipatupan nasida, asa boy nasida, mandapot ulaon manangkarejo sesuai dohot kemampuan nasida jala boy memenuhi kebutuhan kehidupan nasida uboto hami do Tuhan nang akayana konami dison godang namarkos asa boy nasida dileko aka ulaon asa boy terpenuhi pembayaran tempat tinggal nasida songoninang boy nasida memperhatikan akan natua-tuana di buana pasogit. Pos rohanami Tuhan, dangadong naso tarpatupaho. Songoninang di akadongan nami naso boy hadir apala ditikion. Molo alani parsahiton Tuhan. Homa na mga leon hama malum di akadongan nami ima nyonya simbolon boru tabalian, nyonya sinaga boru si hombing, rosintan boru tambunan, nyonya sinto bistok utauruk boru tobing, Ferry Gustav Taruli Panggabean, Grace boru si Manjuntang, Nyonya Sitohang boru si Manjuntang, Sintua MT Tambunan, Ari Marbun, Normala boru si Tohang, Nyonya Siahaan boru Panggabean, Rumintang boru Tasoit, M Hutahayan, Rus Teoria boru si Tanggang, Nyonya Kasih Manjuntak boru si Agian, Sintua Godwell Sianturi, Nyonya Tambunan boru Tagaul, KM si Hombing, Muandri Silalahi, Pantun Tabarat, Desmond Simbolon, Beni Marpaung, Robert Silalahi, Sintua SP Hutasoit, Nyonya Simamora boru Dolok Saribu, Las Maria boru Panjaitan, TP Simanjuntak, Esterlina boru Simanjuntak, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Sintua Daulat Sitompul, Parulian Panjaitan. Mungkin adong dope aka guar-guar namar sahit alai daku boto hami manang di dia pe akadongan nami namar sahit to Tuhan baik di rumah sakit maupun nang di bagas nasida pe songoni nang di akan na baru marsahit manang naung bertahun-tahun marsahit Tuhan tu bagasan tangamu mau pasat kami dongan nami namar sahit ton lehon maha mamalun bernia sida asa bui tambalas ni rohana sida menikmati kesembuhan nasiako Tuhan. Uboto hami do,
Holan usaha kami mangalului dokter, mangalang obat, mencari rumah sakit. Ale namun hodo na punah hama malumi, hupangido kami Tuhan. Di bagasan unduk do serep ni rohanami, lehon mahama malumi, di aka amanami inanami, na di bagasan aka parsahiton. Songoni nang Tuhan, martangia kami di manugoton, tu akan na tua-tua nami na lansia na hadir di ruangan non. Tuhan, ramoti makan na tua-tua namion, nungalas rohana sida bui adong di inganan non, tabay manang hahipason las di roha di nasida, asa toktong nasida bui makalason si leon lehomu di bagasan umur naganjang hahipason nasiako jala bui rap dohotami terus di bagasan parsaoran nauli di bagas joromon. Nang di aka program-program kerja, homa Tuhan nama masu-masu huria KBP Rawamangun. Asa bui satahi sauluhan hami saluhutna, sa pikiran lau patupahon aka ulaon nami. Asa bui saluhutna Tuhan, terlayani ruas ni huria di bagasan tolu dewan, koinonia marturia diakonia. Marhite-hite Tuhan, lam tambama halak natar pasu-pasu, ala godang di tonga-tonga ni ruasmon, gabe saluran berkat tu akan asing. Mau lihat tema diho Tuhan, sesa jumolo dosa nampang leson nami, asalamar nida hami di godang ni asini roham, naung di pasato tu hami sahat tu tikion. Tuhan di bagasan unduk dot serep ni roha, jaloma tangyang nami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asi maroham. Amin. Tapuji matuhata, huhut tapasat maapeliata. Ma
Lain dehon ayat tolu jong jala tapa hicat. Ringkas apa pohon bari tanah uli. I love binari tahun langkah datang ini. Ringkas apa pohon harta nasi tongi. Tuna di halau mohon asa meluai. Ringkas apa pohon bari tanah uli. Bari tahulungu ni Yesus Tuhaki. Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroni salut si leon na denggandot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehomi tuhami peleanami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu mai jala ramoti. Asa para siya kami peleanon. Patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni si leon lehomi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana ni lehomi Toni pamataku. Kosa dohut kudukni Toni saluhut hartaku. Upasaha Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banua Tungaun songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutondim. Atas nama pendeta, Sintua, Marturia Diakonia yang melayani hari ini, juga pemandu lagu, tim musik dan multimedia, Pasahato Tuhita, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.
ono